Salam. Kami madok melati tu hamuna amanami dohot inanami tarlu bijak yakai anak nami na poso. Mapatikiannya di tu hatar pedi hita di bagas hatikion. Buiro hita sia bagas toro sa bagas tabe. Marhai pasol tol hastu bagas joro di tu hatta. Ima di mingguta sadarion. Asa di mingguta sadarion. Di Batama nama dongani hita do nama masuk hita di bagasan kay bakyatta. Adorakso tabuka minggu tersaron jumolo mahita martamiang satoki di bagasar rohatabi. Amin. Taparari marohata jalata boduk ma rohata tapuka ma masuk marede mahita sebukede nomor 212 ayat sada dohot ayat 2 ayat bukede nomor 15 ayat sada dohot ayat 2. Dohok gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohok gowarni todi perbadia nama no pelangi dohok tanoon. Amin. Puji majahuba kamu ale akka suru-suruanna dibege sehiyod doi. Jadi merlasin rohama marodopolo ma akka borus juda. Alani penghummu ale Jahoba. Jahoba do raja marodopolo ma tanoon. Marlas roha ma pulo-pulo aka nalani. Haleluya. Martamiang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus horo panundang nasitong namanodangi ganuk jolma nadi portibion. Sodakoma bohim tuhami jala perbadiai ma rohanami asa hutadahami dalan hanguluan marhite siani sairajai mahami asa unang manipil hami sian dalan nasitongi. Ale Tuhan Jahoba patoktong ma rohanami marhapor sia untuk ho marhite-hite todi perbadia. Amin.
Hata ni debata patujulu ni jamita di mingguta sadarion. Imana dibuat sian sada korim bindu 10 tolu. Mamuka sian ayat sada saha rodi ayat tolu. Asa tajaha mar sorin. Di ayat toluan non pinangido tu in fokus asa ditayakon di layar. Songnema di dok hata ni tuhatta. Tuk surahu hatahon akka parhata di jolma nang suru-suru ape angko so parholong ni roha au nang songon harsa do ahu nama kuling-kuling jala songon ogung na maruolun. Ramajaha mahita di ayat tulu. Jala sura hubasa-basahon salhut artakku jala hubasaha dagiku asa tung naso meranguna diahu anggo so parholong niroha au olak nidos hata ni hatta martua ma nau bege hata ni bata jala nau peksa. Amin. bagasan uduk doh seret niroha tato poti masude do satta nagudangi tu joloni debata tato soli masude pabahinata nasotama di joloni tu hatta
jala tapangi doma hasesani do satta tu ibana martamiang mahita di bagasar rohat tabi. Amanami dari benua gijang horo Tuhan na hinagogo na manesa sudi dosani nasa manusia. Jala naung di papatar horo hasesani dosai marhite-hite Yesus Kristus anakmu na sasadai ima Tuhan nami. Urupi jala asi maroham dihami asa posi tutu haporsiaun nami di hasesani dosa nami. Asa mangulu si tutu hami di bagasan dami maradopon ho dohot dongan nami aliton di porbadia sodangi maroha dohot pikiran nami asa unang ganggu roha nami di holong ni rohami jala margogo hami mangulahon hobar tulomo ni roham kupasa tami matuho roha anak di nami gawi pilihan na mangulu nama dia nasangat di bagasan Yesus Kristus Tuhan jala si palua hami. Amin tabigima baga-bagani debata taringotu hasesani dosa. Roma hamu tu au hamu akan naluja jalana sorat asa hupasonang hamu. Jakon hamu ma au gaku marguru mahamu tu au aina labok do hau jala serep marroha. Asa dapotan hasonangat to dimuna. Ai labok do au gaku jalan yang do doho na hupapor saton hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Sikak nipati di mingguta sadarion di mana dibuat sian Matius 22 memuka sian ayat 36 saha rodi ayat memuka sian ayat 37 saha rodi ayat 30 sonoma di dosi jadi di dok Yesus ma siha holongam do Tuhan debatam sian nasa ate-atem sian nasa hosam doho sian nasa roham ido pati kraya jala parjolo alai dos do argani
napa dua honon siha holongamu do dongami doson derim polak ni do sahakna atung rak mangidogogo mahita tu Tuhan debata ali Tuhan debata sai pargogoi mahami maulahun hobar tu hatami amin. Ma hapor siau tai songon nani hati dakon di dongata sa hapor siau di portion rak madokma kita au porsea di bata jahoba ido ama pargogo na soturusan nama no palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di bata jahoba na sasadai imana tinubuhon di si Maria naga begabia siaton di porbadia andorak so habubukan ido tu hatta nama naun da birnit di panghuman ni silatus nama ti terpajal do ibadah di hau pinor silang jala tua tu banotoru dungki tanom namulak mangolu diari patoluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamu ni debata jahoba amanai paragogo naso tu dasani isima ibana pa ima mulak sogo tu tanoon mangumung halak na mangolu dohok namate au porsea ditodi porbadia jala roksa da huria na badia huria hatopa ni halak Kristen akka na badia doho dia sesandi dosa doho dia hatai na mandok mulak mangolu do sogok daging ni halak nong mate doho dia ngoluan na surasuda amin. Shalom. Kita dengarkan berita jemaat
pada minggu hari ini, minggu keempat setelah Epifanias. Poin yang pertama yang menyampaikan firman pada kebaktian minggu siang ini, Inang Pikar Martauli Burmanurung STH. Poin yang kedua, ibadah video YouTube. Pada hari ini Minggu 30 Januari 2022 melalui live streaming YouTube pukul 11 WIB, live streaming sekolah minggu pukul 9.45 WIB. Poin yang ketiga, berita kedua pemberkatan pernikahan. Hendak menerima pemberkatan pernikahan Saudari Setiarini Oktaviani Burmanik AMD AK, putri dari Bapak Penatua Albert P. Manik, Ibu Riyama Borusianturi, alamat Jalan Air Bersih, Gang Rela nomor 38 Medan, anggota GKPI Jemaat Khusus Air Bersih Medan Sektor 1, dengan Saudara Daniel Ortega Simangunsong ST, putra dari Bapak Robert Zulhendri Simangunsong, Ibu Weni Burmanurung, alamat Perumahan Arta Indah Blok B nomor 13 Batuaji Batam, anggota HKBP Sola Gracia Binjai, Distrik 23 Binjai Langkat. Pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan pada hari Rabu 2 Februari 2022 di HKBP Sola Gracia Binjai, Distrik 23 Binjai Langkat, masuk pukul 10 WIB. Poin yang keempat, persembahan ketiga. Pada hari ini Minggu 30 Januari 2022 kita melaksanakan persembahan ketiga untuk kebutuhan pembangunan gedung sekolah minggu. Berita jemaat tambahan. Yang pertama, sesuai dengan program kerja jemaat tahun 2022, maka untuk ibadah sekolah minggu akan dibuka kembali secara tatap muka. Ibadah sekolah minggu akan dimulai beribadah pada hari Minggu 6 Februari 2022 masuk pukul 7.30 WIB. Bagi yang telah melaksanakan vaksinasi dengan kategori usia 6 tahun sampai dengan 13 tahun, SD kelas 1 sampai dengan kelas 7 SMP, diharapkan agar mengikuti protokol kesehatan dengan memakai masker dan jaga jarak. Dan untuk ibadah live streaming sekolah minggu pada hari Minggu 6 Februari 2022 ditiadakan. Yang kedua, perubahan jadwal ibadah kebaktian minggu. Sesuai program kerja jemaat tahun 2022, jadwal ibadah kebaktian minggu pada hari Minggu 6 Februari 2022 adalah sebagai berikut. Yang pertama, kebaktian ibadah minggu pagi pukul 8 WIB. Yang kedua, kebaktian ibadah minggu siang pukul 10 WIB. Yang ketiga, kebaktian ibadah minggu sore pukul 17 WIB. Yang ketiga, pembukaan dekorasi Natal dilaksanakan pada hari Selasa tanggal 1 Februari 2022 dimulai jam 10 sampai dengan selesai. Demikian berita jemaat kita minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Tabasada rohata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Mauliate mali Tuhan di sobbahon rohanami na pungoto adopamu nabadiay. Di siala asido tolong ni rohamal Tuhan. Buhay hami totong tolhas tu bagat coromon.
di bagasan hai pasot dolas ni roha. Jala maulati ma Tuhan di sobahorahan nami mo sa tuho, di sudi akka dengan di basam, naung taruli hami di akka silas ni roha, dohot akka di tonga-tonga ni keluarga nami, totong di patupaho akka sada ni roha di hami, sahat di tonga-tonga ni huriamon. Atong alani mali Tuhan, nang di bagasa sa darion, di ari na pinarbadian mon, pungudo hami akaruas ni huriam, laho mamuji pasangapong warmo na badiay marhite-hite ibadah nami apala ditikyon. Alani matotong mahwali Tuhan na madongan ni hami, na mga lehon damem na sumurungi di tonga-tonga nami, laho mamuji pasangapok ko, uhut laho mga tusi, akahata na pinasahat ni naposom tuhami, ima firman mo ali Tuhan. Sialani mali Tuhan, nang di bagasa sa daryon, totok kami marsada ni roha, laho mangidohot to adopan mo. Asa nang di tonga-tonga ni ngulo nami pe, nang diganup akka ulaw nami, dohot diganup akka rumah tangga nami. Asa totong mahole Tuhan na marhuraja di hami, laho patuduhon akka si ulaw nami. Asa totong buhi hamil Tuhan, laho mangulaw na kaulaw na hubartul manroham. Asa totong mahamil Tuhan paserep roha nami di tonga-tonga ni ngulo nami on. Asa totok kuboto hamil Tuhan, laho pasangapon na kadongan nami. Tarlumuwi laho pasangapok ko ali Tuhan, sitopa jala sitobus sami. Atong alani mali Tuhan, di bagasa sa daryon, nung atutakas subege hami, akan namasa dohot akarencana ni huriam. Atong alanima di rencana ni borum dohot anak ni huriam, nanaing patupahon sada pardonga saripeon na baru ali Tuhan. Tuho matatoku pasahatami nasida, asa hotot tong Tuhan na manuru to dimtod di porbadai turohan nasida, laho pasadahon tahi dohot holong nasida, asa anggiat ili Tuhan holong nasidai, gabi holong nasian ho dipake nasida, laho mamuka dohot madalani, dohot mangujungi akka parmatonggan nasida, di ujung ningulu nasida, di akka ari na manghihuton. Atong alani mali Tuhan, totong ma ho na mga lehon akan narikot di tonga-tonga ningulu nasida, terlumuwi dia karencana nasida li Tuhan, pasikop may sa luhut na, jala totong lehonom mo akar natiur, terlumuwi sa dani roha, dia ka natuwa-tuwa nasida, dinalahon mangulahon, akaulahon na hubar tu pelayanan nami, terlui pamasumasuan ni anak dohot buru ni huriami. Atong alani mali Tuhan, na marningot dope hami, dia ka namasa di tonga-tonga ni ngulo nami, di hasyanganon, ima alani panosak niya ka parsahiton, talumuwi ali Tuhan, na masa di Portibion, ima pandemic COVID. Alani ali Tuhan, yakay anakon nami pe, sikola minggu, tong dope satu sadaryon, ibadah nasida di tonga di bagas nasida be, jala alanima, natotong masihol na sila Tuhan, na yung pajupang di tonga-tonga ni bagas joromon, dohot akay anakon nami sa luhut na. Alanido direncanaho kami ali Tuhan, direncanahon huriam, di ari minggu naroon, na yung may ibadah na sida tatak muka di bagat joromon. Tuhodo totong pasaton nami, akay anakon nami ali Tuhan. Asa ho totong ay Tuhan na manugunagu na sida. Ho matotong ay Tuhan na mga lehon, las niroha di na sida, jala tarlumubil ay Tuhan. Padaw maakaholsos yan hami akan natutuana, jala totong lehon aka pangatusiyod di hami, laho manugunugu akay anakon nami to dopan mo, asa totong yan anakon nami ali Tuhan, buhay mangulahon na kaulahon, na upasahat tami, marhite-hite, hatam na hubige hami ali Tuhan. Ato nga jari mahami ali Tuhan, laho manugunugu yan anakon nami, suang-sungoni mali Tuhan, nang dongan nami akasapalayanan guru-guru sekolah minggu, na totong mga jari-jari na sida, manugunugu na sida, ima lewat ibadah nasida li Tuhan. Totong maho ali Tuhan na mga lehon bisuk tuaka dongan nami sa pelayanan. Jala totong lehon na mutin nasida nang haipasot terlumubil li Tuhan. Asabuy nasida bangulahoni di bagasan las ni roha, dohot di bagasan hasitongan laho mangulahoni sa luhut na ali Tuhan. Atong alanima nang di minggu nami pisadari ali Tuhan. Totong maho na mamasu-masu hami, asa totong buhi hamil ito hamarlas ni roha mulak siya baga joromon, jala totong ulahonon nami
akahatam na hubigi hami imananay patorangon ni naposom di hami apala ditikyon. Ho matotong Tuhan na mabuka pikiran nami law mga tusi asa totong boy ulah non nami dito nga tongan ni ngulo nami dito nga tongan yak ulaw nami tarlumubil Tuhan dito nga tongan ni nahumaliak kami asa totong ali Tuhan tadahami na manghihutok ko tadahami ali Tuhan na tumangihon hatam asa tadama hami ali Tuhan hami halak Kristen na olo mangihuton ajaranmu. Alani mali Tuhan, tarlumubi ma inanami na naing patolhason hatam dito nga tonga nami di baga sa sadaryon. Pasu-pasu ma inanami, jala totong parguguy, tarlumubi pasalay dot parbisuki inanami, asa totong boy di pasa na sida hatam dito nga tonga nami, jala totong marbungaran hatam dito nga tonga nami, di ruas ni Huriam, tarlumubi ma dilihat ni Portibion. Atong alani mali Tuhan, pasahatami mangulo nami, di na mangulaw na kulon nami pahami, ho matatong Tuhan na mga huraja di hami, na mga leon hay paso dolas ni Roha. Mauliati madiho marhiti anak mo Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, upasahatami matangiyang dohot pangiduan nami tuho. Amen. Tapasada rohata martangiak mahita. Tamasi tutu dope ale Tuhan, madok mauliate hami tua dopanmu di bagasan satikyon. Alaboi dope dipakira kami asi duat holong ni roham. Nasai totong madongani daging dohot dinami. Uban naboi hami mamuji pasangapon guarmu di bagasan minggu nami sadarion. Ale Tuhan dinalau manangio kami dihatami. Torangi maroha dohot pikiran nami. Rajai diri nami ale Tuhan. Asal boi hatami ditangio kami dohot denggan. Cala boi ma ale Tuhan hatami. Diulau kami di bagasan ngulu nami siganupari. Cala marparbue mahatami ale Tuhan di ngulu nami siganupari. Pos dorohaname diho ale Tuhan, nadonganon mu dohami, dinalau manangihon hatam di bagasan sadarion. Di bagasan Yesus Kristus, martangia kami tua depanmu nabadiai. Amin. Huria nahina halongan ni Tuhata Yesus Kristus. Hata niri bata, nanaing begiota di bagasan mingguta sadarion. Imana honainet sian panurirang Jeremia bidu sada pamukamai sian ayat napau paton sahat rodi ayat napasapuluhon
Molo tabuan bibelta asarap tabuka, sian panurirang Jeremia bidusada, mamukka mai sian ayat napaupaton, saat rodi ayat napasapuluhon, songonon mah didok hatani debata. Jadi naroma hatani Jahoba tuau madok songonon. Tagan sohu jadihon dopeho dibortian, nungahuta dahiako. Jala tagan soruar dopeho sian apuan nina torasmu, nungahu parbadiai yako. Hupa bangkit ho gabe panurirang tuak kabangso. Dungi nikuma, iale Tuhan Jahoba, idama, dakuboto makatai, ay nabajar dopeau. Jadi nina Jahoba ma madokau, unang dok nabajar dopeau, ay manang tu dia peho husuru, ikon tu si holau, jala manang aha huhataho tuho, ikonido hatahonomu. Unako mabiar maradopon nasida, ay sayau dodonganmu, paluako nina Jahoba. Dungi di patol-tol Jahoba matanganna, jala di jama pamangaku, jala nina Jahoba madokau, idama nungasahat hulehon akahataku tu bagasan pamanganmu. Idama hupabangkit doho sadarion mangaranapi akabangso dohot akaharajaon, lau mangurati dohot manyawapon, mangago dohot mangaloha, paulihon dohot manuan. Ido anggo sahatna. Amanami inanami namarpungu di bagasan joro ni Tuhan di bagasan minggu sadarion. Do diaka amanami dot inanami na live siat jabuna. Shalom madita salutna. Horas. Di bagasan minggu tasadarion tamado hita madok mauliate tuadopan ni debata. Boido pehita marpungu, boido pehita marminggu, boido pehita mamuji pasangapon goar ni Tuhani. Huriana inolongan ni Tuhata Yesus Kristus. Tema dihita di bagasan minggu sadarion, di jauh laho maka holongi. Dipanggil untuk mengasihi. Amanamido inanami. Ditopa debata hita jolma di hasyanganon tatu sahali adong do tujuan dohot maksudna. Tidak ada ciptaan yang diciptakan oleh Tuhan tanpa tujuan dan maksud tertentu. Segala sesuatu yang diciptakan Tuhan saluhut natinopa ni debata na adong di hasyanganon adong do maksud, adong do tujuan tertentu na lau pakeo ne debata, lau mangulahon aka nadinggani. Jadi molo tarajumi di bagasan dirita sadarion, tapakila lau do pajowon ni debata di bagasan nguluta. Tapakila lau do di jow debata hita, lau mangulahon nadinggani. Buido tapakilahon songot dia do suara ni debata nama johita akan naporsea lau mangulahon akan adenggan. Totu moloboi do peta pakilalahon, moloboi do peta tangihon, berarti mangolu do pe partodione. Amanami do inanami. Molo so adong pajuun ni debata di tonga-tonga ni ngulu ni ganup na porsea. Berarti dang adong makna ni hanguluan ni. Dang adong tujuan ni ngulutai. Kalau tidak ada panggilan daripada Tuhan. Molo dang bui tatangihon suara ni Tuhan ni na majohita. Berarti dang adong sasitong na artina mangulu hita di hasyanganan. Alani ido amanami duhut inanami di bagasan minggu tasadarion. Totong do di paingot hita marhite panurirang Jeremia. Didok di jow debatado panurirang Jeremia. Imana lau mangulahon ulau nadenggan.
nalau pasauton aha nanaing dipatupa debata di tonga-tonga ni bangso. Jadi takas do taboto amanginang di bagasan turpuk jami tahun. Ditiki di jauh debata panurirang Jeremia lau mangulaun ulaun nadenggani didok do dimulanai majua do si Jeremia. Takas didok si Jeremia di ayat napa onoponi yale Tuhan Jehovah idama ndak kuboto makatai ay nabajar do peau. Dirajumi diri ni si Jeremia poso do pe ibana. Dirajumi dirina do nagale do ibana. Naoto do ibana. Dang mungkin boy di ulahon aha na pinalasahat ni debata di tonga-tonga ni ngeluna. Dia merasa bahwa dirinya tidak mampu melakukan apa yang Tuhan perintahkan di dalam kehidupannya. Alai didok debata tu si Jeremia. Ditiki dirajumi si Jeremia bahwa dia tidak mampu. Allah berkata di ayat yang ke-7 didok. Di ayat napawaluhon didok debata. Una koma biar umarado ponasida. Ai sayau dodonganmu paluako nina Jehovah. Jadi adong do di si jaminan. Nah di pasahat debata di tonga-tonga ni hadirion ni si Jeremia asa margogo ibana, asa berani ibana, majalo jala mangulahon na pinasahat ni Tuhan. Dung dileot debata jabinan tu si Jeremia margogo maibana, olo maibana, mangulahon, pasauton, aha na pinasahat ni debata di tonga-tonga ni nguluna. Jadi mau letak bereng amanginang dia majaminan na pinasahat ni debata tu Jeremia. Di ayat na palimaon didok. Tagan so hujadion do peho di bortian. Jala tagan so ruar do peho sian apuan ni natorasmo. Nunga huparbadiai hiyakko. Hupa bangkit ho gabe panurirang tuak ka bangso. Mau letak bereng amanginang di ayat na palimaonon. Adong do disi dua hata na macai arga di jaminani ima di parbadiai dohot di pabangkit. Jadi uju di bortia do si Jeremion nunga dipilih debata ibana gabe sada panurirang na laho mangulahon ulaon na denggani. Jadi totu dakola si Jeremia naung dipilih debata naung dijauh debata. Alai hita pe saluhut akan na porsea dijauh debata do hita, dipilih debata do hita nalau mangulahon aka nadenggani, nalau mamarita barita nauli, nalau pasahaton haluau ni hita pe dipilih debata do. Jadi kola si Jeremia na dipilih debata. Jadi molo didok debata tu si Jeremia hudongani ho, huramoti ho, berarti hita na porsia pe didongani Tuhani do hita. Diramoti do hita, dipargogoi do hita, diparmudu-mudu do hita, ditogu do hita nangpe gale hita. Nangpe oto hita, nangpe sudah gogota, molo nunga dipilih debata, naso mungkin menjadi mungkin. Naso bui gabe bui. Naso mungkin taulahon gabe mungkin taulahon. Naso sanggup mardalan gabe sanggup mardalan kalau Tuhan sudah memilih. Jadi hatani Tuhan di bagasan sadarion macai argado di bagasan ngoluta, macai argado nalau padungohon haporsyota. Bagaimana Tuhan memberi jaminan kepada Jeremia untuk melakukan segala sesuatu yang sudah Tuhan berikan kepada dia. Bagaimana Tuhan memberi jaminan kepada Jeremia bahwa Tuhan yang memampukan dia untuk melakukan itu. Jadi unang parsuadahon huasoni Tuhani nalau manogu hamu nalau manogu hita madalani ngolu sigano pare. Jadi pastikan hari ini Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan bahwa kita adalah orang-orang yang dipilih untuk memberitakan kebenaran firman, untuk memberitakan kasih kepada semua orang. Ikon boy tota pastio sadarion natar pilih doa gabe ula-ula ni Tuhani. Natar pilih doa gabe sada sisian na mangulahon na denggani.
Jadi molo nunga adong songoni tarajumi di rohata, berarti adong mah perubahan-perubahan. Nah naing si patupau tadi tonga-tonga ni ngoluan. Adong mah peningkatan di iman. Ada peningkatan iman di dalam hidup ini. Jadi dang beholang berjalan di tempat. Harus ada kemajuan. Jadi amanami dot inanami. Molonakin panurirang Jeremia merasa dang layak ibana gabe panurirang. Alai debata mandok layak do ibana gabe panurirang. Berarti saut maakana sinaka panirohani debata. Nanaing dohonana tuhita. Saluhut na masa di tonga-tonga ni ngolut tahun. Dang saguru di jolmai. Dang saguru di pikirata. Dang saguru di rohata. Alai saguru di Tuhani do. Jeunang pola marsak kamu amanginang. Molo tungpe adong ulaon. Nasoboy dulu kamu sadarion. Ikon porsia do hamu. Adong do debata dong aku. Namangalih gugu tuau. Nalau manogu-nogu wau. Nalau maparmudu-mudu wau. Mangulahon ulau ke. Jadi molo tungpe sadarion adong arsak ni rohamuna. Adong akaya nakon nasong madapot aka perkarejon dope na menurut tamu dang mungkin Tuhan adong ulau nadinggan dapot ni anakon porsi yang mahamu. Adong do Tuhan nalau pasautoni. Ada Tuhan yang berkuasa yang memberikan itu di dalam kehidupan kita. Jika Jeremia yang tidak layak aja dilayakan Tuhan, apalagi Mahita akan naporsea nama nada debata di tonga-tonga ni nguluta pasti dilayakkan, pasti diberikan. Jadi nama ngihut naboy berengota sia turpuk jami tahun. Molonakin didok dipake debatado si Jeremia lao mangulaon ulaon nadenggan lao paingoton bangso Israel sia nakahado sauna totu sahali molo dirajumi diri ni si Jeremia ulaon na maul re. Dipake debatado panurirang Jeremia lau mangulaon ulaon holong ni roha. Di bagasan rohani Jeremia ulaon na maul doi. Ulaon na borat doi. Dang mungkin buyau patu pahoni. Alai ala di pargogoy debatado ibana gabi boy ma ibana mangulahon ulauni. Gabi margogo ma ibana mamaritahon barita holong ni rohai. Alani holong ni rohani debatama tu bangsoi gabe diutus ma si Jeremia lau paingoton lasa marhamu bau ni roha saluhut colomai. Asa adong hamu baun mulak tu debata mulak mamuji pasangapon guarni debata. Jadi mari turpuk jamita sadarion amanginang. Dakolan si Jeremia dipake jala dipilit debata lau mamaritahon barita nauli. Alai saluhut akan naporsea di jauh dohita. Asa mangulahon pajauon ni debata. Ima songon tema ni mingguta mangulahon holong ni roha. Di jauh laho maka holongi. Jadi molo tabigido tema ni mingguon. Anggo holan mabigido gampang do yate. Di jauh maka holong gampang doi. Alai bohado pengaplikasian na di tonga-tonga ni nguluta. Segampang madok do. Segampang mabigi do. Tatu daw. Ulaw na borat do di ngulu ni jolmai. Di jow laho makaholong. Di jow debatado hita asa gabe ula-ulana. Mamaritahon holong ni roha ni debata. Tu ganup jolma na adong di hasianganon. Jadi mulu di jodoh hita lau makaholongi mangulahon ulaon holong ni rohai tentu sahali holong nasongod dia do nanaing tapatupai holong nasongod dia do nanaing taulahoni anggo holong na biasa do murado mangulahoni alai boy do taulahon holong na siat debatai odo na borat amangina jala odo na maul taulau satu sadarion. Nang pengapigi-piga hali tabegi jamita taringo tu holong. Alai mo lo pengaplikasian na.
tetap do dang boy taulahon. Molo boy de taulahon berarti ngadame sudah nguluni jolmai. Ngasonang sudah nguluni jolmai. Molo boy do diulahon sudah ruas ni GKPI Jemaat Air Bersih Holongi. Berarti hita pe na adong di hurion damema. Nang adong be marsalangan roha. Dang adong be na ulo makatay haurangan ni dongan. Alay malo tabereng do satu sadarion. Apa yang terjadi Bapak Ibu Saudara? Ido pe namasa. Marsalangan roha do pe hita. Pangula do ruas. Pangula sesama pangula. Ruas do ruas. Ido pe na taulahon. Jadi mulu ido pe na taulahon. Bohang mahita boy di jo lau mangulahon holongi. Bohang mahita boy rade maka holongi. Molo holongi pe dang taboto holong nasongod dia. Jadi di bagasa minggu ta sadarion amanginang di paingot do asa manian holong nasiat debatai mana tapatupa di tonga-tonga ni ngolutta. Molo ta rajumi do di bagasan ngoluon. Tarlumobi mahita halak batak. Totu molo mangolu do holongi. Macai tabudo ngoluni. Hita halak batak. Apalagi hita halak batak. Adong do na mangikat. Imadalian ato luate. Jadi molo difungsi ho do dalian ato londo tinggan. Hita mahalak batak na masay sonang di hasiangan. Hormat marhula-hula. Elek marboru. Manat mardongat tubul. Kalau kita fungsikan yang ketiga ini dengan baik. Dang adong be namar stopisan. Dang adong be namar satukan. Dang adong be namar salangan ni roha. Karena sama-sama saling memberi hati untuk menerima. Alani ido amanami dohot inanami na perlu botowata. Pajauan ni debatatu saluhut jolma na porsea. Ima marhite-hite panobuson ni Yesus Kristus. Alanaung ditobus Yesus Kristus dohita. Berarti tamama hita mangulahon holong di tonga-tonga ni ngoluta. Dung tajalo haluaw nong pinasaat ni debata tuhita. Disima hita di jauh debata. Nalau mangulahon na hobar tulomoni rohani debata. Jadi molo nung tajalo haluaw ni. Berarti pada saat ima hita di jauh debata nalau mangulahon aha nahina lomohoni rohani debata di tonga-tonga ni ngolutta. Akaulau na sangot dia may amanginang nanaing dipangiro siya kita kana porsea ima ulaw na denggan di bagasan ngolutta. Debata majohita lau patupahon songot dia do balga ni holong ni debata tuakan ani asyan. Suku-sukun di hita nuai. Olo do hita di jo laho mangulahon holongi. Tangadong mangalusi. Olo do hita di jo debata lau mangulahon holongi. Puji Tuhan. Molo olo do pehita. Berarti tatada dope isa dirita. Molo olo dope hita berarti adong dope keinginan laho marhamu bahon. Ada keinginan untuk berubah. Alay molo so olo be hita horas matuan nami. Sa rope Jesus padu halihon song-songoni na mangulunay. Jadi hari ini pastikan bahwa kita siap bersedia dipanggil Tuhan untuk melakukan kasih itu. Tentu molo radedo hita mangulahon holongi. Berarti unang ma muse holong na penuh dengan kemunafikan. Holong na pura-pura. Nah manian holong na ias. Sian rohai mana pataku. Tapatupa di tonga-tonga ni nguluan. Holong na ias maksud na songot dia. Holong naso mengharapkan imbalan. Dia do tumagon amanginang. Holong mangalap holong do manang holong marsia holongan. Dia na tumagon dipilit tamu. Holong mangalap holong do manang
holong marsiha holongan. Holong ima. Jadi dokok kamu kan berarti iman dipilih. Holong marsiha holongan. Berarti tidak mengharapkan kembali apa yang kita lakukan, tidak mengharapkan kembali apa yang kita berikan, tidak mengharapkan kembali apa yang sudah kita perbuat. Ulah hormai do ias ni roham. Unang pikiri sa dia do hujalo, molo ulah non. Ado non dilihat tuau, molo dohot au tu pelayanan non. Ado anon na dilihat tuau, molo olo au gabi ketuan yon. Molo holong marsiha holongan, jangan harapkan imbalan. Asa sonang roham mangulah saluhut nain. Alai molo holong mangalap holong berarti ada yang mau kita harapkan, ada yang mau kita terima, ada yang mau kita mimpikan. Jadi pasti ho sadarion amanginang. Molo na manguluk kita holong na marsiha holong adonata pakai. Unang holong mangalap holong, gabi susah na pikirat na. Alani do amanami doot inanami. Molo nakin si Jeremia dipakai debata lau mangulahon. Ulau na pinasa ni debata di tonga-tonga ni nguluna. Berarti saluhut na hita akan na porsepe dipakai debata do. Di nalau mangulahon, ulaon, lomoni roha ni debata. Di bagasan sadarion. Imana olo hita di jauh laho maka holong. Jadi macam tabu do jai mita mingguan. Jalan macam bagas do molo ta raju milapatan non. Alani ido amanami do inanami molo takas do holong ni roham patudu maisya tiki tutiki. Unang alani aka persoalan, unang alani aka namau gabirang tarida holong mi. Gudang doa manginang ala porsuk ngeluna macaya cit na di tahun na mago holong di bagasan ngeluna gudang do songoni ala cit si tahunan na gay bidang dingot be patu pahon holongnya jadi una kolan alamar lobia kita baru petai ngok mangula kolong unang jangan karena berlebih ada pada kita baru kita ingat untuk memberi kepada orang lain unang. Lehor masian hahurangan mi. Ai di pasu-pasu debatado. Nasian hahurangan mi gabe halobian. Jangan unang pola mabiar hamu amanginang gabe pogos. Molo tidak kamu tik tudongan munai. Unang mabiar hamu gabe dang adong pakyang muna. Molo adong dilok kamu tudongan munai. Unang mabiar hamu dang adong salang muna. Molo dilok kamu tudongan munai. Ala didok debata manang ahana di lehamu manang ahana binak kamu molo sian ies ni rohamuna di pasu-pasu debata dui sian naso adong gabe adong sadar lihat kamu tu dong amuna alai ala di pasu-pasu debata gabe dilihat Tuhani masak puluh luar biasa kan luar biasa Tuhan itu jadi mabiar dope hita lau makulaon holongi mabiar dope hita lau mangulaon holongi. Puji Tuhan, ada perubahan. Lalu nang matang olak kata teh. Ando dung mula sa gereja orang di pituna dope. Olah salak ka dope, se pitri lupa. Tetapi mari Bapak Ibu saudara-saudari, apa yang kita komitmenkan pada hari ini, itulah yang harus kita lakukan hari ini, besok sampai selama-lamanya. Sehingga kehidupan kita menjadi kehidupan yang berpengaruh, kehidupan yang membawa dampak yang baik, kehidupan yang boleh menjadi solusi bagi setiap orang yang berada di sekitar kita. Jadi ulang kami persoalan kehadiran kita di tengah-tengah hidup orang lain. Unang ala roh kita gabe karibut bohin inatai. Unang ala adok kita di si gabe sudah mekel akadongata ya. Pastikan bahwa kehadiran kita benar-benar kehadiran yang sangat dirindukan oleh setiap orang. Alani do amanami doot inanami macai bagak jala urilog ngolu ni jolmai molo di bagasan holong. Macai dame jala sonang do ngolu ni jolmai molo di rahut holong.
Songonido di tonga-tongani keluarga. Macai sonang dong ngoluni keluargai. Molo sesama anggota keluarga dipenuhi kasih yang daripada Tuhan. Molo marsi haolo ngadope amata do inatai dengan ma mardalan rumah tanggai. Alai molo nga inatai tu siamun. Amatai lau tu habirang. Dak danak lau tu budi. Bagaimana mau tumbuh kasih di tengah-tengah keluarga itu? Jadi pastikan hari ini Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, bahwa kita adalah orang-orang yang dipenuhi dengan kasih, orang-orang yang dipanggil untuk melakukan kasih di tengah-tengah kehidupan ini. Buah asa bui, taulah honi, ikon mata jalo gogo nasian Tuhani. Unang ngetong pengasahon, hagugu musab diri. Jangan andalkan pikiranmu sendiri, karena semua itu terbatas. Molola pikirata dan nata pangasahon, berarti dia siang anong mata pikir. Molo gogota dan nata pangasahon, berarti dia ni portibio manata ulahon. Tidak ada yang menjamin bagaimana kita di hari yang akan datang. Tidak ada yang menjamin bagaimana iman kita dengan Tuhan. Tetapi ketika kita berjalan dengan Tuhan, maka segala kehidupan kita akan dirangkul, akan dihimpun di dalam kasihan daripada Tuhan. Alane ido amanami dohot inanami. Heado tasuku dirita. Tuahado debata manopao. Heado manginang tasuku dirita. Tuahado debata manopao. Mula disuku songoni tu hitaham halusta. Tuah do Tuhan ditopaho au. Tabo todo. Tujuan na ditopa debata hita. Totu adong do na madok bahasa gabinya anak ni debata au. Adong musia na madok asa mangulahon lomo ni rohani debata. Alai ingot ma ditopa debata hita, dipauli debata hita, jala dipilih debata hita sasitong na asa pakeon na do hita mangulaon na sa ulaon na denggan. Dakya sien na jolo pe didok debata ditopa jolmai lau mangulahon na denggando. Dakya didok ditopa jolmai lau manusai donganna. Dan dia didok ditopa jolmai lau mangulahon akan najat. Dia siang ngedau. Alai ditopa debata hita, dipilih debata hita lau mangulahon ulaon na denggan. Jadi malu ide tujuan di topa debata hita berarti ikut tahu ngoluhut doi di tengah-tengah ni ngoluhon. Ikut boido tahu ngoluhon bahwa kita dipilih untuk melakukan perkara yang baik. Dipilih hita, dipauli hita, huhut di bohali dohot gogo hatuaun pangaramotion sahatu napalua todita. Asabo hita genup na porsea taulahon mapajuon ni debata di bagasan sadarion. Ala dilihat debata hita gogo, diramoti do hita, didongani do hita, berarti lakukanlah apa yang menjadi panggilanmu. Hemolo sadarion dijauh hita sebagai pekerja buruh, dijauh hita gabe ibu rumah tangga, dijauh hita gabe parkarejo di kantoran, dijauh hita gabe sada pangula di huria. Hidupi panggilanmu itu dan fungsikan panggilan itu. Asa adong dampak ta na manguluon. Jadi molo dijauh hita gabe sada ina di tengah-tengah di keluarga, alai dang ta fungsihon ina na songod dia. Berarti kita belum menyadari atas panggilan kita. Kalau kita dipanggil menjadi seorang pekerja, berarti berjuang ma perkara mi. Kerjakan dengan baik yang menjadi panggilanmu. Fungsikan panggilan itu dengan baik sehingga berbuah, berdampak dan berpengaruh bagi kehidupan orang lain. Jadi kalau pada hari ini orang tua dipanggil menjadi orang tua, menjadilah orang tua yang baik. Jadilah orang tua yang berpengaruh. Dan ketika seorang anak dipanggil menjadi anak di tengah-tengah keluarga, fungsikanlah diri sebagai anak.
Ketika kita dipanggil di dalam gereja ini menjadi pelayan, fungsikanlah diri dengan baik menjadi seorang pelayan yang melayani dengan tulus, melayani dengan hati. Iya, mulu melayani dengan hati berarti segala sesuatu yang dikerjakan itu hanya untuk kemuliaan Tuhan. Alani ido amanami dot inanami ikon dohonota do di bagasan rohata debatado nama baik kita, debatado nama ngaleho gogo tuhita, debatado na pasauto kita ulahon di bagasan sadarion asa saut ahana sinakapan ni debata di tonga-tonga ni nguluta. Ikon adong do kesadaran, penyadaran diri di bagasan ngoluta. Debatado nama jowau nalau mangolu mangulau kolongi di tonga-tonga ni ngolutku. Berarti molotung aha penahulahon saluhut nai holan nalau pasangapon guarni Tuhani. Amin. Puji Tuhan. Berarti kita nama BG sadarion ikut tarida do parbuene ate amangina. Ido ikut tarida do parbuene. Melununga tarida parbuenai macai sonang ma pakilalaan ni rohata. Macelas maroha modalani ngului. Nang adong benahurang. Adong nahurang amanginang molo diraut holok kita. Adong nahurang. Di tonga-tonga ni keluarga ta molo diraut holong do salut anggota keluarga adong nahurang. Ale molo marsito bisa do. Akan nang mariboto akan nang marahanggi. Hurang masudi, hurang pacarian, hurang perhatian, hurang kasih sayang. Hola sahi do naso hurang kan itu. Jadi pada hari ini kita diingatkan Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan. Hidup di dalam kasih akan menutupi segala dosa. Hidup di dalam kasih akan menutupi segala kekurangan. Jadi molo betul-betul do holong nasihat debatai tak pakai yang tak bereng behaurangan di dongatai. Alai tapai ngot mah haurangani asa boy gabe halobion. Tak pakai haurangani gabe halobion. Udang gabe tak pakai haurangi gabe perbadaan susah dohita. Naik sude, naik asam urat, naik tensi kan? Ali molo dame ngolut taon macai sonang ma pakilalaan alani ido amanami dot inanami dina mangulahon holongi manang patupahon holong totudang semulus makatai saya dong do tang tangan ikon adong do manggabati alana boha amanghina taulahon nadenggan belum tentu orang lain senang. Diurupi hodo ngamu sianias ni roham don ale serong do na naik tengsina taulau na denggani alai molo tumpe songoni unang gabi mangabati diri mangulahon holongi tetap lakukan. Lihat apa motivasi yang mau kita capai untuk itu. Molo taulahon doi lau pamuji pasangapan guarni Tuhani berarti dang tabegi ahatani dongan. Dang gabi ciut hapor siota molo dihatai nade bahita molo taurupi dongata. Gudang dosongon hati amanginang. Taurupi itu radong madok haruiman pe manga somangan tarona mangurupi. Di suara-suara songonon menang pola tangiok kamu mangguge hapor sialde. Tetapi tetap berikan yang terbaik dari dirimu, berikan apa yang bisa kau lakukan, maka itulah yang akan menentukan karakter hidupmu. Itulah yang akan menentukan imanmu. Itulah yang akan menentukan bagaimana kehidupan kita ke depannya. Alani ido amanami dot inanami. Molo tumpe. Adong hamaulon. Adong ambatan nalau mangulahon. Pajowon ni debata tuhita. Tangkislah itu di dalam kasih yang daripada Tuhan. Asabui taulahon saluhut nai dengan baik, dengan lancar, tanpa harus memikirkan kiri kanan. Lihat ke depan, ada Tuhan yang selalu menuntunmu, ada Tuhan yang selalu mengarahkan hidupmu, menang pola bereng tupudi.
nalau manegai pikiranmu. Jadi di bagasan minggu tasadarion ingat mahata ni debata nadido di ayat walui unak koma biar marado penasida ai sayau donganmu paluoko. Ini macai luar biasa jaminan yang diberikan Tuhan untuk kita melakukan segala sesuatu di tengah-tengah kehidupan ini. Jadi mulai sadarion unak koma biar mangulaho pajowon ni debata di ngolum adong do debata nama donganiho adong do debata na pauluako tunggodang pengusut tadi joloi ingot mah molo taulah hodosian yes ni roha di parbadiai debata do hita di dongani debata do hita dang di pasobu hita mate di bai musui. Oleh karena itu Bapak Ibu Saudara yang kasih Tuhan, apakah kita percaya bahwa hari ini Tuhan memampukan engkau untuk melakukan panggilan itu? Porsia do hita manginang. Puji Tuhan. Berarti mangolu do peparto dioniate. Jadi ikon manian songon panuriran Jeremia nakin na olo mangulahon ahana di lehon ahana di patupa debata di tonga-tonga ni ngolunai. Oleh karena itu Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, apapun yang menjadi panggilan hidupmu, lakukanlah itu, fungsikanlah itu dengan baik. Karena setiap yang diciptakan Tuhan itu sudah memiliki tujuannya masing-masing. Saluhut nahita akan na poso nama tua hian memiliki panggilan di dalam diri kita. Jadi kota rajumi doa harus asitong na pajoni Tuhani di ngolukku. Ketika kita sudah menyadari, maka kita mampu melakukannya. Kita mampu memfungsikannya sehingga panggilan yang ada dalam diri kita menjadi berfungsi, berdampak bagi kehidupan banyak orang. Alani ido amanami doat imanami. Fungsikanlah panggilanmu itu sehingga menjadi bermakna, berpengaruh dalam segala aspek kehidupan ini. Ingat mah, saluhut jolma nama ngolu di pajowon ni Tuhani. Ido jolma na tau patu pahon na denggan di tonga-tonga ni ngoluna. Amin. Setiap orang yang memahami panggilan di dalam hidupnya, itulah orang-orang yang mampu melakukan apa yang Tuhan kehendaki di tengah-tengah kehidupannya, apa yang Tuhan inginkan dari dirinya, apa yang Tuhan mau untuk dia lakukan. Ketika panggilan itu kita sadari, maka kita tahu melakukan itu di hadapan Tuhan. Kiranya Tuhan memampukan kita melakukan firman-Nya hari ini. Dan Tuhanlah yang menguatkan kita, memberikan hikmat kepada kita untuk bisa menghidupi firman hari ini sehingga berbuah di tengah-tengah kehidupan kita. Amin. Kita berdoa. Madok mauliate dohami ale Tuhan. Alanunga di bege hami hatami. Napai ngotok kami ale Tuhan di jauho dohami. Asa mangulahon holong di tonga-tonga ni ngolunami. Di joho hami ale Tuhan lau makaholongi di tonga-tonga ni ngolunami. Alani ido ale Tuhan hupasat hami madiri nami tu bagasa tanganmu. Pakai mahami ale Tuhan mangulahon lomo ni roham. Pargugui mahami ale Tuhan asabui tarulok kami hatami jalang marparbui male Tuhan di tonga-tonga di ngolunami. Leo Tuhami roha nadinggan asaboy dipakilaw kami ale Tuhan. Ngolo saluhut hami dirahut holong nasyakoy. Mangolo mahami di bagasat dame nasyakoy. Posdoroha nami diho ale Tuhan. Ganup hami di jauhodo mangulahon nadinggan di tonga-tonga ni ngolunami. Alani ido ale Tuhan, saut maakana sinakapan ni roham marhite-hite. Ngolunami ganup marsada-sada. Di bagasan sadarion ale Tuhan, di saluhut ruas ni huriam, na adong di joromon. Songoni na adong
madohoti live streaming. Totong maale Tuhan dongani ramoti. Jala pargogoi maale Tuhan saluhut ngolu ni ruasmi. Asa margugo ale Tuhan saluhut ruasmi madalani ngoluna siganu pari. Jala totong marpakirimon hola tuho. Jala mangasaho ko ale Tuhan di tonga-tonga ni ngolu nasida. Sangonido ale Tuhan di akanalan sia. Di hatuaon pamatang. Totong maho ale Tuhan na mga lihok gugo. Na mga lehon las ni roha. Asa di hatuaon akalan sia di bagasa tikyon. Totong na sida marlas ni roha marpakirimon hola tuho ale Tuhan. Pos do roha nami ale Tuhan. Nadonganon mo do hami madalani ngulu nami sigano pari. Jalo ma ale Tuhan tangiang namion. Holan mangasaon anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangia kami tua depanmu nabadiai. Amin. Atani debata lahu paparhatun kita pas hatum pelihata tutuhata imana dibuat sia 2 Korintus bidusia ayat pitu songonom ma didok isi gadup na niojar ni roham unang ma sian na muruk manang sian na terjua ay dihaholongi debatado nalas roha mangalehon amin taparade ma pilata.
Rim mahita jongjong. Katami aku ma pelihat tahu tu di bata martam yang mahita. Ali di bata amanami dari benua gijang. Di prahato rohanami do sian uduk ni rohanami. Hodo mual ni nasa uli basa na mulutus. Ison ko pasat kami do pilihan hamuleton nami tu ho. Say jaloma pasu-pasu pilihan nami on. Asa gabe dalan panidangion. Para sauran dohot ulaun asin ni roha ni huriamon. Bahim mangulu nami gabi pilihan na hobar tulomo ni roham. Jala parsidohot parohon harajaommu. Holong hasitongan dohot hadai memmu di sadok portibion. Buhay marhanami marhite toddim. Asa say toktong madok mauliate hami tuho. Di bagasan ko arnia anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amen. Hudo amin. Amen. Tuhan amin. Namarasi ruhai. Sadap nadiku arbi. Ali amanami dari benua ginjang saya pinurbadia maguarmu. Saya Roma harajamu. Saya sauk malomone roham di banu tongos songon na di benua gijang. Lehom madehami saderung hanguluan siap hari. Saya sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa di dongan nomor dosa tu kami. Unah kami to gihon tu pangujunan. Padua mahami sian pangago. Mahita di bagasan dame tataluma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jalari ramuti Tuhan debata mahita. Di sodakot Tuhan debata ma bohina tuhita. Jala asima rohana midahita. Hidup pakot Tuhan debata ma bohina tuhita. Jala di pasaur homada mena tuhita be. Amin. Salum. Horas marita salubna.